Ka ti ni yɛli maa, haʒi malila daantalisi dibaanahi, daantalisi dibaanahi maa dini nyɛ ihrami yɛbu, a zaŋ harami maa yɛbu n daa m-bala, ka a chaŋ ti gili, n chaŋ ti gili Kaaba n yi m-bala, ka a chaŋ ti zo Safa mini Marwa n ta m-bala, ka naan chaŋ ti zani Arafa, dini nyɛ waato n nahi din ka Anabi Muhammad ni Alhajju Arafa, ni a wum haʒi Arafa zanibu. Di zuɣu naa ni tam lan niŋ ti katari ka baligi li zaŋ ti ti, ka n cheeri m ma bia ŋun kam ya zaaha yɛn niŋ haʒi. Haʒi maa nia kpuɣirila tam shɛli a ni yɛn ye ihiraami maa. A yɛn ye ihiraami, di yi nyɛla ifiraadi ka a yɛn niŋ, nimaani ka a yɛn niŋ, a yɛn kpuɣi nia. Di nyɛla tamatu'i ka a yɛn niŋ, nimaani ka a yɛn kpuɣi nia. Di mi lan nyɛla waato kiraani ka a yɛn niŋ, nimaani ka a yɛn niŋ, a yɛn kpuɣi nia. Ifiraadi nyɛla haʒi kɔŋko nia. Ka a zaŋ waato ka a zaŋ li zaŋ ye ka ku be labbaik Allahumma labbaik labbaik halala ka a ku yɛn be di puuni hal ti tooi naai haʒi tuma zaa kap.